Wa ma secure ese. Wa la wa mu edori ayi ma bo. Ovi won de ihi, ma secure won de. Ọmwa rọkpa rọ nọ sẹtin do danmwegbe wẹ office na ma rhie nẹ nọ do wẹ yan yan won de ẹrọ. Wa ni vbe okoriọnmwẹ, wa la wowo, wa danmwehọ, wa ladian nian, ne uwa do ta, ne uwa do ta, vbene ọ ya re ọba iye vbe okoriọnmwẹ, vbene uwa ya mwẹ kingdom vbe ugwu, wa ladian ne uwa do ta, wa lahọ, ẹtu wa ma te vbe rẹn ne egbe uwa, wa te vbe wa ikadẹlẹ, wa ni vbe okoriọnmwẹ, wa te ikadẹlẹ ne ọ dẹ do yi. Mẹ ma rẹn ne uwa ghi ye vbe ọnrẹn na. Na miẹn wẹ kere ẹmwata ye, wa i yo ne uwa ghi ta. A ru uwa gha do yọ babọ. A ru uwa, do wẹ Osanobua wẹ ẹse, ne ọ rre na na wa họn ẹn. Ne ọ ka rre, ne ọ ka rre, wa vbe rre ọ do ẹ. Ne ọ ghi rre na, ọ do sẹ o. Vbene uwa ma na rhie egbe uwa rrie otọ sẹ o. Iwe ni gu uwa guan o, ovbi uhunmwu odẹ ẹ i khin. Iyovbi okoriọnmwẹ. Ẹn, wa de ne uwa do tama ima. Ne a na gu miẹn wẹ ne ọ na gu mu egbe vbe iran na vbe ẹvbo ebo. Ne ọ na gu mu egbe vbe iran na. Avbe chief dobọ rrie ẹvbo ebo, when they come, iran gbe 2 months or 3 months, they go back to their post because iran mwẹ iwinna ne iran winna nẹ do. Do na gele gha ẹmwata. Let it come out. Wẹ ne ọ ladian ne ọ do guan. Wẹ ne ọ ladian ne ọ je platform na ọ họn. Ẹ na miẹn mwẹ vbe odẹ, ọ miẹn mwẹ vbe odẹ a gbe ọbi. Ọ gha guan ne iran gbe ọbi, ọ gbe vbe gbe. Ẹgiẹgiẹ wa nọ. Ma ye ẹmwẹ di ma ya ku. Ma ye ẹmwẹ ọba ma ya ku. Yan Osanobua ma nu ukpogieva. Ọ ma rhie office nuẹn, don't take it. Don't take it. Don't parade yourself. Don't parade yourself like this. Wa sẹ do wẹ na parade egbe uwẹ vbe iran na vbe do. A ma bu uya, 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 uwẹ ugu akpata. Emwi ne uwa miẹn vbọ, afianma baba nọ. Afianma ma gbe ya si wẹ ladian. Emwi ne family wẹ a zọ yọ, egbe a wọ wẹ. Ladian ne u do guan, ẹgiẹgiẹ. Na miẹn na wọ ọmwa ne u khin. Na miẹn na ọmwa ne ọ rhie staff ni nuẹn. Ekhua ne ọ ghi gue wẹ o, ọ ghi, vbe ọ ya tie ne ọ gue wẹ vbe obọ o, anything. Ladian ne u do ta, na miẹn na rẹn. Stop parading yourself. Stop bringing our culture down. Stop it. Wa wọn yẹ do. Solo, wait, Solo, wait, Solo, wait, wait. Come, make I tell you, eh? Iyekoriomwon big. Now, if you dey use that word, dey use am with respect. You call that place Umowu, you know the name of the community. Call am Umowu. Now you dey call full Iyekoriomwon. You know how many villages dey Iyekoriomwon? So stop that your talk. If you want talk, talk about that their community, Umowu. All right, okay. Okay, they say Iyekoriomwon people, Iyekoriomwon. You know how Iyekoriomwon be? Okay, okay. Umowu na, it's like this thing for inside Iyekoriomwon. So when you throw sand inside sand, you no go see that one bring come out. Na e be like dot for now, e be like dot point for inside Orionwon. So no dey use that word again. Guy, abeg, eh? Orionwon big. Well, well, well. No just dey say the full Orionwon, Orionwon, Orionwon people, Iyekoriomwon people. No, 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 no. It will provoke some people. Okay, all right. Okay, okay, okay. Call the name of the place, though. Tima na, Elatima. Since of you Iyekoriomwon we, Elatima. No, na wetin I wan just tell you be that. We don dey talk about the issue since now. You know, me, I know that tiny village, I know am. So, I no just use am generalize. Even the village no even reach if they cut Urunigbe into three. So, Ogo. So, even many, many villages dey, you don't understand? I know say if you come dey say Iyekoriomwon people, you go provoke some kind people wey just sit down there. Oh, wow, tell village and that their stinky village, Umoguni. You get me? Yeah, Baba. I love vessel. So maybe the guy, I dey see, I just dey listen to everything. I dey see their people dey come up. I surprised say they never see that man. To start with, person wey dem don eliminate Enogie, the Enogie dey exile. If Enogie wey give you that chief title, e dey exile. They don dismiss am throway. No be even that e palace now. Maybe from that thing, some years, every e go dey fall dey throway. A person wey made you to give you that chief, e no dey office again. So Automatically, that Enogie no dey exist again. That only one wey dem say dem give am for that community, e no dey exist again. One to the other one, on the other way. On the other Ila miracle eko gwan ni gwan yo. Hello. Bako. Wabowa. Yeah, call ye. Book ye, call ye. Wabowa, wako. Emenu wa gwan si wa dan bi ho si. Wa ma benu wa ya kha kha ne ri mani. Wa ma o wa to wa pe. Na gbon ama wa gbe o. Emi okpa kan we ni ta ye me na. Ina we ema no nya ema okpia na na. Egi ye me o egi mo ten. Egi mo bi je. Abi eme ema no gwe gwan we no la wa. Ha? Ema mi no una. Ai gwo bata kpen. Awa wa. Itu ni gwo bata kpen ya fefefe ye ke ya de le lage. We no la wa. Unyi me no nyi na ema kaka kaka. A o no mi o ema. Uhonia. We no la wa. Ya ka me ti eta ma we no la wa. No la wa. Nege gwo bata kpen. Unyi me ni wa nyi na ema. Uhonia. Awa mi e bi edo. No wi ati egbin edo. Iran ghi wa e problem. Ọghe guani. Ema. Amobọ mi etiẹn wa rhie igho ne uwa ne uwa wa ya du ẹki ni. Ọ ma khẹke vberriọ. Uhọnia. Cause vbene okpia kpaka wa ya guan sisi a mu si. Ẹmwẹ ne okpia ni wa ta. Ẹmwẹ ne ọ wa ta ni. Uhọnia, ọ wa do te history ni ya fẹfẹfẹ. Vbene ọ ghi ye na nia, wẹ wẹ ọba wẹ khin. Erriọ na, erriọ na. Wẹ de wa gbe, wẹ wa tota ye, eke ne wa tota wa ke evba ni feel ukpẹ gie gua. Ẹ ma, wẹ a khama ẹn ne ọ la owa. Ovbi ọkhan nọ. Irẹn emwi na tie ọba. Ẹho ọba ho okun irẹn, irẹn ma eke ne iran ya de yi. Ẹho ọba na ho okuọ. Irẹn ma eke ne iran ya de yi. Ha? Ẹ ma vberriọ. So, ọ khẹke emwi na, ọ khẹke ne ẹvbo họn, Ẹdo họn, agbọn hia họn, ne iran tie ẹre ladian vbe ẹguae. Uhọnia, ne iran tie ẹre, ne iran nọ ọta. Ẹ i wẹ ne I ta yọ wa wẹ si. Patient right now. I got you everything. What exactly is it that you don't understand? Why are you even working? If I said don't work, you're not going to suffer. I'm the one that has been providing for this house. So what exactly is the need for you to work? So because you're providing for me now and everything, Yeah, people. Hey, that one dey mock that one. That's I say that's the truth. So as I dey talk, Pastor Baba, that guy, this guy no be only again. Person wey make am only, e no even dey office, e no even be no get again. So why e dey parade himself as only for Edo State? That's Edo State. Only as people wey only have many village get that only. I never see dem dey parade theirself. I too understand. Many community get their, they still get only say okay only. They no dey parade theirself. They dress like this the way they dress. I never see am. Even where I even dey Nigeria, I just see many many only for different communities. But I never see that they dress like this. Like the way this small pikin dey do am so, this small boy. Gbe wa wọ nẹ. Hey. Remember me only. So I don't know wetin dey really worry this Ugwu people. Una dey coordinate. Una no, una too small for inside Orhionmwon to dey cause nuisance. You get me? Orhionmwon big. Orhionmwon go reach Igbanke. E go reach all those area na Orhionmwon. You get me? So una dey coordinate una self. Una community very small, and that community, una no go get light for 200 years to come. Una come dey now dey disturb people. Eh? Make una stop am. Make una warn this boy. And you know, na very small boy too. I hear say they say, "Oh, na small boy." To start with, no be even Enogie again. I don't know why they call am Enogie. Eh? No be Enogie. Who know as Enogie again? If that kind of one see me for street, talk to me, I will put slap for her because no be Enogie again. Oba don remove them. Oba don remove them. Ella, you don comot. Just suspend am. Just suspend all of the people for corner. I don't know why. Until Oba say otherwise. For now, no be Enogie. No be Enogie. No be Enogie. Anyhow, they go put slap for her for outside. No, he go even go prison. He go go prison. I don't know why they elevate this the person. Huh? You know, enough for all this rubbish wey dem dey do for TikTok. I never see Ugo people come out. Ugo wey see dey that place, I never see am. One minute they no get suspect for inside Ekore one day. I never see that they come out come dey zuo the one dey zuo. You know how many no get suspect for one day? Huh? I never see they come dey zuo the one dey zuo. All of them fit come. They dey beg. But this one saying he dog come out. Now this guy, this mess. So wetin they call am? This small boy. So wey be say be only here. Now I cause all these things. When they just suspend the no get all those they no get that time. That's why they go meet Brokos. Now if e begin dey give Brokos money, you come dey see some of all these umogun useless boys. Them not like people like them. Ekpenwan, all of them. They will gather for Brokos platform. One thing they no dey talk. Eh? They no get come dey, they no get no know. They say they all that time they say they no get there where they fight. You no go see me they help am fight am. But since how many years now for the fight when I don start? They restore am. Eh? Na so e go dey bush go carry out palace, e go begin dey fall, dey throw away. A generation don end as Enogie. Of course, now we Enogie ho. Awe Enogie ho. Eho di eho gbase omo times three. Enogie ho. You have suspended. Huh? Then una dey make noise for here. Now we be say una no get wetin una dey contribute to Edo State. Wọ́n gbọ́dọ̀ gbá kanu wa mo gbìyàn wa mo wá ní. Very small village o. Ah, that's Una come dey make noise. We go kill them. We go gbelu wa wa. Una stop all this. Wọ́n pa Edo, eh? Edo digbagbe. If for say no be una come dey put dey come dey put dey come upper, come dey live for upper. Una no go see light. Maybe that's when I come enter Europe, una see light. If una see light, una go dey run. You know that una village, they even dey drink cold water. What kind small chicken village like that? Very local people. Abena kuku gbe na na we kuku gbe na pa. If we are together, we'll be more stronger. Huh? But wa kwe to ave divide wa be ame oba wa odo ame ba. You know what kind of rubbish is that? Enogie ore community ya. Ma me we ma wa I make Enogie ye. Is that one not enough? Wa have oba wa we ye gbe ya ta. Wa have balkanize ya. Una still dey use una brain o. But people and the innocent, those ones wey be innocent, when they come out, you know, not be so now just keep quiet now. They allow this guy the rubbish now in the name of a community, a village. Maybe we tell na ami oye wa ota ego dire wa nothing. Just a small village with bicycle, 5 minutes you lay the full community. Ne. Odo ati gbo kidon na. Mo na kwe kidon no mama. Ememe ọla ya gbe. Ihe ya ni yita we Ugwu Kingdom. Ugwu Kingdom. Ọba of Nenemi Ugwu. All days agwa re. All ye do all days agwa. All ye do ni gbo bie ni gon bie ne do. All days agwa. Da ve mie obe va ve do wa ta. Nu wa do ta. Ni a de ni a do ta da mi obe va ve do. Da mi kidon e va ve do. We ni a de ni a do ta ni a na de va wa wa gbon. O te gbon ma gu wa rie. O te Yoruba wa kere ma gu wa rie. Edo wa na onu wa na do adu e ki dan na nu wa do na na. Solo. Ayi wa we enu fio yuru ve webo. Solo, wait first. Solo, wait first. Solo, Mujana, Mujana. Solo. Mo never go that side. Wait first. Oga Solo, wait first. You say get what you want talk. All these Umogun boys wey dey come here since, most of them dey follow that their Ohen, that this one wey they call Ohen TikTok, only of TikTok. They dey follow am. If you dey follow person for this TikTok, now this one I call dey play with small small children here. Once that person dey life, e dey up. You go know say your person wey dey follow dey up. You go know. All of una dey follow am. Una na be follower for TikTok. So una no fit come here come dey talk say una never see am. That means una dey lie. I say rope hold una. That make am that I say una no get sense. If una suppose dey talk that thing, because una dey follow this guy, una know say the guy dey go up. Una dey go. If you dey talk, if you go Broadcast page that time, una dey full the full there now. When the guy dey up dey talk, dey talk nonsense. No be una dey full the platform, Omogo people. When I call dey say una no know, una never see am, una never see am. E be like say una dey talk to small small children. Una take una time, eh? Una no Orion one big, be like, una no be like some of them don't even know Orion. You know say when that guy mention one community yesterday for Orion, he say he no know am. They don't even know. They just from that their village comot enter upper, from there enter Europe. They think say na so life your reach. Eh? That village una no go get light for 100 years. Agbera wokpa, agbera wokpa, agbera waso wokpa. Eh? Una come dey disturb people. When people wey dey there, wey civilized, wey know something, wey know wetin dey. Huh? I come let people dey talk Orion, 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 Yekorion, Yekorion. I no dey side the Yekorion there. Hmm? Okay, una no wan change wetin happen the olden days when they say Uroko tree wan fall, una go use am hold hands, una mumu reach. Una wan see the grow dey come now, people change that narrative. Say, guy, we don guy, we know wetin dey, we get sense. We no be like that again. Una still dey perform the same thing. No one stop am. If not, that una village will useless and useless the old women wey dey. If their woman, if it's one as this Europe, so person say, "Where you for come?" You say, "I be Mumu," the boy go run. As we see wey they label us and one kind, they go label una name o. Una take time, eh? Ẹ wọ parọ́ rí ọmọ, ààfin go here, ha, bọ́ pa, ọmọ wo, ọ̀sọ́ ọmọ wo, òrònígbè, ọ̀sọ́ ọmọ wo, eh? To even start people wey even dey the other one, wey know wetin dey sup or the other one, they no dey even dey do all those kind thing. People wey dey before the river, eh? People like Abudu, Ogan, Oza, they know when they even dey see, they don see light for more than 70 years. They use light. They no dey even dey zuo like una. Eh? They know wetin dey. Una wey dey inside the bush for inside, una come dey make mouth. Una take time, eh? Ugu na ward, political zoning, you can have vote. Maybe you wan bring councillor come out, you say Ugu ward. No be, you know how many ward dey Orion? Some no even know how many ward. They don't know wetin, they don't even know why they even create am like that ward to vote. Na to choose councillor come out. Each ward go bring one councillor. No be kingdom. If na so, if na kingdom, you know how many kingdom for even dey the Orion? If na kingdom, the way it is zone like that, you know how many ward dey Orion? Eh? If you go ni mwere gboto, wa do atori, man, I dey listen to una since. Eh? Una dey follow the men. No, take time, eh? Because why you say, I don't even know whether that which kind of community be that one sef. How many houses dey the community when only person dey hear word? Una dey parade, eh? For TikTok. All those dem make me. Eh? Wey dey support am. You know how many supporter, how many this boy money wey dey make for Europe, this, na wetin use am fund be that one. Use am fund the brokers. Make dey talk anyhow. Wa wa ma bere, wa wa ro enwo wa, me na wa wa ro me wa we kin. Una take time. Idiot. Una come, oh, get, una come up again, I come dey talk that una nonsense here. Ọtẹn mwẹ ne ọ dia guan ye mwẹ na. Ovbi ọba wa ba fan o. Abokia, yeah, Abokia. Ah, yeah, my brother, wa la, wa agree, because ime wa khian re na, ime a do gbe to be, ọtẹn mwẹ ne kere, you understand? Wa da, ya, ya. Aha, ma, ta. So, solo, do I explain my way, like, bo pa do we, iyo, we, ne, ne, mi, ke, mi. Ina, o me lucky we, Paris, oye, de Paris, oye, a ton, ebere, ozo, a mi, obeva, obopa, a mi. What do I mean, we, ibi, jo, kori, o. Iya, wa, maybe, we, mo, mo, no, ba, oye, na, ke, iya, ya, ku, yo, kure. Ome, one mi no gba, my brother. You understand me? One mi no gba. Boy na, omo me nwe. Me o come down for am o. Elion no yewa ni, me o come down for am. Awa we se, aka se, ami mu yo to, ozuo. Ogun ogbe a. Me mi gbe we yan te, my brother o. Me mi gbe we yan te. Imagine wa ke no fear yuru. Ke no fear yuru. Be we bu. La, ni wa mi wa be, ni ka. Abe, ni mo ebe gose. Eni wa mi matter na. Da na, wa tell anything na, ta na find a solution ye mi matter na. Ke wa na really yo ma regbe. Wona san e Paris me ye, very me ye. I dey movie train. Na mobilize ma, mo go there, mo go play that guy, we by soon. Go do all the thing. No ladian, no do, no ladian, no do egbe ma. Ve no ya, chief here. A chief here, ve no so, ya. Ni ma me na. Exactly. I'm your before my brother. Ah. A chief in a ma claim, okay, but okay, oh, okay, okay, but your chief. Give her the office staff. Yeah, man, brother, igbe wo me, my brother. Give her the office staff. I know. Who does that? Me, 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 Who does that? When I wa dey, a party not type, but where, dey na dey platform where. Ever work can make a platform where. Where, where I dey, man, ah. Ni ma me na, not to clarify, man. Very, yi ya, Oba of, Ugu. Very Ugu ya, kingdom, Otedo. Come and let us know. Uga se tita una introduce egbe, una show the staff, una mu a camera abeg we. Okay, it's fine. Wa be se do, I be yo boka we. Wa gbe hian ze we. Ohon ma Laba Palace de. Ohon enogie mu ene we. Ohon ri mu enu we. Oba no iko enu we o. We are finalize O finalize egbe. That's how to do it. That's how to do it. Yes. Aje we po do a kitikiti do a mi na go we. Oba uhi, eri we nene mi ki do we. Who does that? We me level se ma. Mana ne, mana ne, mana ye no ye we ke gwabari. Go wa me go me me ye gbase na me mi oba o. Bieka. Wa de wa do kitikiti. E gbe ya we me. E we bo wa si e me yin ani bugbe. Adie ma do a claim. E happen. A lot of them. A lot of them. Emwi eso na vbe do egbe kan egbe ne iran de nọkhua na do a re, na iran do a tie nọkhua wẹ, ọ na do kpọlọ sẹ ne kherhe. Ubẹghe. Okay, la, where are you kan emwi eso nọ sunu ni? Emwi eso sunu vba, because kene odia de ke lele uwa. Ọ mwẹ emwi eso ne emwa eso ni to ne iran open up, but wa je nọ vbe block iran, but eni vbe ye gberra nẹ anyway. Ọma mi wẹ vbe gu ma guan, ivbi Ẹdo ma ya khin na ni ma vbe hẹn. Because ọba nọ rre ẹkete a ga. Exactly. And this very person ma guan kan na, erha ebe nọ. Understand? Because ma vbe yan ka vbe gbe ne vbe eso Europe ma na, wa na understand. So, I miẹn emwi eso some kind thing, a kia do aro na do a ta wẹ ma ba nene emwi, eni gberra nẹ. Ma understand mẹ. Ẹghẹ na kẹ ma khin dẹ gbe. What I'm trying to say is that, I know what I'm trying to say is that for him to be bringing all those things out by this time, ẹghẹ nọ khẹke, ọni ya kha. Ma understand mẹ. Vbene erha imẹ ye, u mu owu ne kherhe, imẹ kherhe. Elogi ma zẹ, erha imẹ zẹ. But evbavba, erha ima, ọ bẹdẹ oya, vbe ọ vbe miẹn elogi, avbe elogi afẹfẹ ne ọ vbe ru emwi ne ọ ma vbe gba eso, vbe ọ miẹn elogi viọ ye otọ, vbe ọ suspend iran. Erha imẹ, irẹn khian gia ugua kpata ghi irẹn kua. Okay. You understand me? So, okay, imagine now, vbene elogi ye, avbe elogi afẹ na suspend na. Iran ba ye parade ugbẹnso do a fu iran do a form eni ama, ama ẹwe na chief kẹkan, wẹ na mu chief na, wẹ do a wẹ, do a form enu ma. All those things, erha ebe mẹ ke ni ya, all those things, ta ye ni ya si olighi igbo ya gha understand, because ni ma je na si ma, ivie nene emwi du ọghe iran vbe Asari Dokubo do iran khian vbe odọ. We have to be focused on those level. And I na do vbe a bẹghe wẹ, iran do a ta wẹ, imẹ na gho vbe lele avbe monkey face vbe lele vbe live platform ọghe iran, was kind of surprised, understand? Eh? Imagine ovbi Ẹdo vbe iran na, na gba zunu kpa, ọ ye di ma do a sell egbe ma out for you person like this to go to person like monkey face platform, go dey talk rubbish there. Wetin they wan talk? Understand? So, all no see, iran vbe logi dekun egbe vbe about 3 days. I gha re, I gha watch, you understand? Vbe logi ọ ya ro vbiọ, I ka bọ aro yọ. You understand? So, no, because life in Nigeria, ma ke mi wẹ, all those things, all the ma sell egbe ma art na, ne vbe ghọn. Eh? Do a form ugbẹnso wẹ, u rọ da, ne ọba yan agbọn ya fẹfẹ. Understand? Ẹghẹ ni ẹ ta ni, ẹghẹ ni gberra nẹ, we all hear the story. That's why I don't want to even go the story. You understand? So, ege ni gbera ne, anyway do ata we ege na. No, ege ni, e don tey. Understand? Those things we can't go to Amuri by now. Because for you to be bringing all those things this time, you are a rebel we can be running. Understand? God bless you. God bless you, my brother. You understand? God bless you. So, na so e be. That is simple truth. Now, you know, see the real Umogunekere guy. See the way they talk. My sister, why ti Umogunekere? No, when I real time, my sister, when I real time, I will have you because I still don't listen to this program, understand? Because even so, you don't even allow, but if they busy because one couple they busy, you understand? But if you get, ikini jena, or ikini na like where or egbe program we, you understand? Ikini yawa dey, ya, or ikini dey less busy, understand? So that time we talk where Iran we dey be man whatever, a problem may really understand. A problem may, but no, the more people, the most people know why you know cause this very issue. Yeah, yeah, for all kind of luya because all this kind of rubbish for money dey. Our mama you need to or man no do aru zangima because of this issue now. But so because I see only more now. But so on a steam or a steam up no gwa we no da be obiara no. Owe ibi abi bani ibi abi ibi mogu ne kiri ba ibi mogu no kwa na ni na wazu abi, you understand? But that is no issue, understand? But it depends say where or money no mind ne gbe no do a parade where I talk how ma what it be that be ma understand even a loge to boy. Yeah, if you boss to understand? We ne baba ha yeah if you boss to ama wu ne shifi. Ono di me understand. Amen na sha. Brother, where me Amen, amen na sha ya me a de kun ye because be emani bun he me sha ni we understand. So and this very person ma be de kun be we start this very person because so Bros la mudane, la mudane kere. La no we taba. You see, egbe no sunu be no sunu no giro mi, we no girwa. E o be sunu be mu wo ne kere be no kwani. You know, mu wo ne kere ni wa tie ne kere na. Eni odion. Where you got tie with your mu wo no kwa no. Wa wo mu wo ne kere ya ne kere. Mu wo no lia na kere. O ne kere. No wa ye na. O lia o mu wo no kwa. So wa correct say. My brother, me ba argue, understand? A story ni obi mo gune kere ihin. A story ni I may understand the way umogun ogi mani ote no kwa. Understand? So the story was very clear, understand? But me me eba do ade no argue, understand? When a logi ma jena ya, a logi ma egbo kan kere era ya wu ine e logi e o e wa to boy e wa to boy no rekete ori e wa to bayre jawa ori e logi ma gine no kuke. Understand? Ogi wane, ogi wane. Even when the logi ma to do one, we not to do we say we ya fe. Eri mege ono ga daji. Understand? Okay, okay, understand? We logi we la ne, ira we do vie ya fe, no ke no do vie ne. Understand? E logi as in eri moze. Understand? But when I we ya te this, even a matter ni sunu se, we not tie, ina tie, era me. Ina we, wo sunu, wan do explain. Ina we tie logi to boy, ina we ya. E matter ni sunu, how we yan suspend logi na we ya o. Ina cho, otemene kere, ina colony, mesi ni understand. We re obo ma. Ina we, masho de, e logi ma, o involve ye gbe ro ni, because ina we, e logi ma, o je we, e logi ma je wan no we, Oba Palace. Understand? Ina we, e can ba involve gbe ye, all those things. We ya o, we ma de sure. Megi ya he church, awi me ya he meri mi na ta na, awi le logu mogu ne for real. Ina kole logima to na. Geni o awu we de ba awu we ready. Owo teme awu the matter so no we te gbe wo yen. Owo te governor ti yan we yan ri letter gi yan we e governor o no mi logi ya fefe. O yen ni o ri na be mu gbe na kian. Understand? E ma ge the something ge. Understand? Because most of those things cha elogi ni bun ma hen, but elogi ni bun ve hen. E ga no. Understand? So the so down to Zebe, which most of them don't even know where or some we don't know where every money now, but how we look even Africa jina ya. Awa hon we governor or ti oma awa agogo, all this kind thing, understand? So, ega no, most of them ma hen, but ni buna vije no we hen. You understand it, man? So, ega no. Ana to be explain we no we asu no we ye ma ge, awe governor, are bere we governor, o ni ami logi ya, logi ya fe, iye na be akia, but at the end, you know, so no want to be explain, or be explain, or how we dey, you know, if you pity, understand, but there's nothing you can do. Understand? Osunu no, osunu no. Eri me ka go go bata gene. You understand it, man? So what to do? So, that would take. Na so e be. Ama we eloge to boy ele dey calm down. Ama we ne shifi. We are from Atiku. No, Osolobua, Osolobua, do gbe yuki dollar so. Era ni ya were gbe enugi because no wa ni ya yoro na ni ya. Ni ya ko ehun. Oh, mama, mama, all those things, all look, your mind look, that is not the issue, you understand? All those one, all this, any area, any area, by anybody table, but that's not the very, very mama. So, yeah, look, yeah, boy, look, any area, problem, understand? Osolobua asege ne, Osolobua musu dole yi. But ni wa ro na ni, oni wa e na no gbiku ye wo na. Mabe, mabe, Ile binu ase were o, unoma. Wa, but wa tell me ti gwa abla wa gwi. Mudia no we da ware, we awa ro wa sayeme. Ah, bros la hian. Ah, o tell me na, eh. We be a calm down la o. So, Ini asi o, bi mo gun ne kere ma kere. Ija. Obi mo gun ne kere ya. Obi mo gun ne kere ya. Obi mo gun ne kere ma kere, ma mi yo gba ko dori. Ah, who dey talk? Eba me kere lo ma kede. Eh, me hi, eh, me hi ni, eh, ma be prince hi. Yeah. What's it? Who dey talk? No. We continue now, bro. We continue now. I introduce Gbeba. I introduce Gbeba. We can continue. Okay, okay, okay. Mama, mama, we, bros, abeg, fair keep your. Abeg, continue, Ernest. Okay, Ernest, we'll continue. Wa ya wa kuyo, wa ka, wa wesi, the sun, imano simi sigi ne do, me ka bo we mi ya. Because ma bun bo ka bo, ma bun o, ye bata understand, because for this Europe, we dey everywhere, understand? I'm about ma ni ma mana no, do I dey buy gun ko ma yana. That is, it cannot read me, wa ga wa, guy, egere TikTok ina da wala dia. Mo wo kan ko awe video na we cannot read me about it, na can value be you out. Understand? O te me you wa mi e video ni, ona wa call me, o di wa delete la wo, la wo, baba. No, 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 la wo. Ye ma de like, ado ari gbe yo do sin, ado, understand? Or is that, ina ari video ni, understand? Because when I no dey tolerate nonsense. Anybody no say, me wa je na, imi, maybe i beg or any of my person or man or we mo ye hi. I wa ye gwan be di gwan. Because i me, there is a story, a kiji me keri me, be wo ni, te story ya clear. Man, I'm so very proud of myself in anything. That's why we, imani ye my right now, we di gwan, di ye gwan. Man, so that's me for you. So, we even, egeni do ya later, me we, e ga pa gbe ni ne idiot you be about. I was so very happy that very day, understand? That very day, me wa, oh, you know, we people, understand? But sometimes, not the way is story about it, understand? But because why I devil, every man in Makewa, every man in our tea, every man in mostly Gwari money. Kino ki maya, you know. Anybody no ba mi si kan ko. Gene de, any never ya do, you know, do I de one can. Because e mess wa te sunu ve ya na, e o vi ato yun gbe gene se, a vi go so ati ya. Awa afia gbidi. That's I really get when he. My brother, la mi te buela, na kwa na ta, ko yo. Ami te sadi we. Aka mi te. Ernest. Brother Ernest, ami te sadi we. Oye mi ye ma ye mi te. Ibo wa to, mo iso egbe abi? Osun de we mudia ne na. Ernest, la mi te buela. Aka mi te. Ama mi te, mi so te ya. Sorry, but so network, but so wa obo wan efu ama we make. Egbe wo me te, wa ti aka mi te, aka mi te. E network. Bros, Ernest. Wa ghe wa gbọn eto. Ọ ma gie ma na vbe no de. Okay, Me no na wa, no na, hey, network, network. Sister Purity, ma no gie ma na no de. Network na, oh, stop. Lebinu, why for 7 hours? Ema, no, ma de ti ye danyo. Why mwere? Hello. Wala wa mu jone. Ime na ge, no bi yen kpen, no bi yen kpen, o gbe were. Ernest, continue. Egwi, o de me no ate taba no concern obi anyugbe ni ai te mi. No. Be gbe de do we ma na, bo ya saga ma no do bo yu we ma. Baba, Baba, yeah, saga we. Egwi o. Egwi. Egwi. Baba gwa hion. Ekpe, ahwe ma, ahwe, oge na preamble na, oge na ahwe ma de ne, no bi oli ano ma ni gbe. Gwa hion, my brother. Egwi Baba, dite, because when we fe ave online, na teme, o me ve ne, me so no, me so no ka bo understand, ve no, ve na ya gwan yo. Ve manage ma bo ka bo la, ve ri omo ma bo ve na, awa gwan ye na me normal discussing. Do ate normal, so na be the thing. Understand? Because we talk the book on, but no matter what, e ka bo kun wa ka bo. Gwa ni mudia ve yan na. Ne no si usege do na, usege do egbuwa, usege bu egbuwa. Understand? And two wa, ima hin ave, ima hin ave lo efe, ima hin ave guo ga ve hian na. Ve guo, i as in, i ya hin ade zebulu kele. Mo understand even wa, wa we si. Eri oni ve ta se. Wala ogun me ge, NSA ipa, ya no water pa. Okay. Ovi mu no kwa me hin. Idẹghẹ grievance nọ sunu. Ekpa iyumogun vẹ umogun nọkwa vẹ umogun neke. Wa wa miẹn kene ana saga umogun nọkwa. Wa wa ladian. Wa wa. Demi eta ni ya no bad ni ya. Egbe wa wo me. Demi eta no bad na. Ege na ge jini ya na. Ohin oba no e na very bad. Understand. Sister o, mama, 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 we are a ban. Even a man with that way, Brother Ernest, Brother Ernest, Mateo, Brother Ernest, Mudia, Brother Ernest, Brother Ernest, I worry. I want me on a go no, you know, where the worry, what relax. No, what relax? You see, boy, na no be your, boy, no be your engineer na. Ni tama we. Umu wuni, no wa tie umu wuni. Oye khere, oye khere be population ye do ya. Wa ma na ro wan time will come. Owo wa ere, wa ma do vule ya, ma hulu wa ya wonire, wa ya fefe. Kene no no gena gbo wa ni ya kwa ware. If you don't know. Oya saga man esi go do ni oteme no ota ne go do ni we ona rule ade dia. Which kind man be this? Na why block here? Abi ome mi no rie no mama. It's very cunning. Enye rocket ya record re go do ni eki e ya ni ya do ye ma re ba be ozuo na ta we iya mo e na na hiya. Bo idu a u ma no gbe o ba gbon. Eye wa. Very nonsense. Yeah, wa mi wa, I'm going to block you. Idiot. How dare you? Okay, a person na my guana because of my time no buy. That's say your eh. Wa do Wa ya fe fe u pa ya re eran gele de gbu wa un da wa wa we wa ta since yesterday. Ama mi o ma gbon. Umogun ne gere me kere do gbe me. Wa gbe o. Mu da no gba be. Awe na ya gu wa gwan, wa gi wa ya, gi wa ya zi. Wa mo so we na ha ya gu wa gwan. Awe engineer, the engineer no he engineer ototo. Wa ti, wa ti ya umu no zo gbe. Wa ti ya e. Wa ti umu no zo gbe. Sisi ya mi nwa be this. Umogun no kwa no zo gbe ya, enye wa ti e we e. I know. Uda wa ni ke wa re no introduce gbe wa umogun no kwa, umogun no kwa. Uwa kele kon. Ane bi pa ya zo pa. Because ya ke platform na ri brokos uvie o fi o ba ya fe fe ge monkey face nu no e big o. Ne ni ka obi o nu go. E brokos ne ni ka ru a o sile ya yo do you wear no how the propaganda you don push am. What are you doing here? Why go atie ma? Ya kon gbe. Oh, yeah. Ukele kon erani ke erani kele nu wa ne erani gbe kere nu wa ma gbe gbe balance. Wa ri uma. Oh, you attack on my man. Are you mad? Ade ni block you, idiot. Sister Lobinu, yo pal ma o. Ibi mo wo ne kere. Yo go me. Ma no nye, engineer nu gbe o wa gbon. Wo nye. Wa nyo nya ye o. Ama nya wa. Ibi ma hia o, eh. Ima hia support ibi e, mo wo ne kere. Because the way ni Imogun Nokwa ya oppress Imogun Nekere. And the Kenya to Imogun Nekere na, Odion. They are the head. Iya kiyan bo mi ya ni. Ama Odion na, so, mu da wa wa. Ima support wa. Unde ma na wa rule ajodu. Ima kan support wa, Imogun Nekere wa worry, ima support wa. Because Imogun Nokwa ya to agbe. Iya wa kiyan bo mi o, no go ma. Awo ji. Ma kwoni, we no give them that chance. No, we at Oliania. Oliano Redo, me Oliano Redo. In fact, the guy that guy here go. Son of who? Amadi Anyagbo. Amadi Anyagbo. I greet you now. Wa domo abo akada kaba. Oyumo we here. Omo wule here ke wa de. Person wa ga agwa mo person next. Ya me beg o ime akla. Wa domo domo akada kaba. Ile binu, ile binu, ile binu wa ko bune. Wa ko bune. Ma bune, because na bune. Iya eze, iya ni eme ne gbiyan. Ibi mo no kwa, iya ma ne gbiyan. Iya ezo zo. Ibi mo no kwa ma gele ne gbiyan, ma te history yi no gbera ne, mo wo move on, iya gbe oki ma. Wa no gu we gwa no, egbe zo mekere, are zo mo de, ode no geni before mani kedo nware ya kedo mune. Egbe zo mo, era, ezo mo si yere me. So, I say, bro, send next or team meno. So, in ya o, egbe ma o ya. Very local people. Ogi ya tu agbe, oji ni ya ra e. Local people, yeah, local, yeah, local. Too much, too much. Yeah, local ni ma gbe. Oji ni ya ra e go, we ni ka we na ya za ve yo he. Awe bo na. We ma fi ba hana na be ni ba me ni mata, o wa la bu, ya, we wa we. Iya, wa we ro wa la bu bo no pa. Wa bi go. Wa kodia, wa kodia. Iya, e mu ro mi go te san. Wa wa, era. Ije. Awa gwan se, ma support wa, wo gu wa ma. Awa wa kin, oge no, ono kwa wa kin. No, okay, okay, iya na ni atie. Eni ka otu wa no kwa. Wa no kwa. Umogu no kwa, wa no kwa. Umogu no, no de akede, ono ne kede. Ose ne gbe mana ohin ana. Ose ne gbe mana ti ohin. Oliya egbo wole. Oliya egbo we. Ma mo ero ma bo le gbo a. Omeno efi boy. Wa bo le gbo a. Unu eni no. E France o le ade, o teme France o iwa le ade. Me a mi ebe bona. Awe France na pay se, France na pay ga duro se. Eze yo odo ni go, odo ni si go father we France. Nugbe o. Eshi fe ro ni hi. Eni me yo bo. E ya me kiri, ya, eni me kiri okiri. Uko eni wa me fe wa ya yo ni ya go me. No, se, no ge ga fi bo na, no je, ne ko wa re, o me ni gbe. Ese ni ya, obi ya mo no kwa. Ya mo no kiri. Wa na mo no kwa. Eni ka ozu wa. Most of all those mo no kwa, ya, ti ya me. Just that, once again, ya ta. They know, say they don't know, they know. Yeah, so why? Not again, ya ta. They get grievances. They hori ya no guwa. I tell what they hin. Wa mi ya no hin ya ne wa do agwan ma. Na ma be ni ka ozo ve you wa gbe ne ni ya. Odu wa. Ozo ve ya gbe de. Odu wa ge wa wa we. Awori ya bo ge. Eni ka na zu wa you wa ma. Odu wa so wa do awori wa do re be na. Odu wa. Ya, you know, kwa hini hini. Ne hini, ne hini, ne ya tie ne hini na, oga, oka, oba nu gu. Ma oba nu gu. Ya, ya, yo, ya. Ya, ya, yo, ya. N da ya hin, ya ni ya o. Oba la na. Oba la na, just small time, ya ri. Ovela ya ya gbe. Ovela ya ya gbe neni. Yeah. My brother, there's something you have to know about your own kingdom as well. Money here though, eh? Ije, away ije though, defua. No hon, no hon, no hon. Defua, ije do defua. Awa, wa. Emi no sunu for the past weeks now. No sunu wa owedo. De wa wa na ti ave. E wa wa ke do ka we na mo he ya na le bo ya ga di egwa. E wa wa. Oto nye to bo etu, nye se bo ya fefefe. Nye emi so na, o emi no si e no na gian de. So, ase ni ya ji ye, ni ya ji ni. O gbe, o wa de le gbi ya na ni. Ni ya na ka kin wa bo mi emi wo wa ni ya. O e wa ni. O na so aze du na na. O se le gbi na kin ya na ya na vela. Eni ya mi wo we. O se ni ya mi wo. Iya eni ya. Ani ya ti ya de bo ni ya wo kwa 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 e ti cover ya. We are very soon. Ote se, si so swen eni ya. Osuene o verse one la ya gbene ni e ba ya hia sun aka. Wa mi o. Eta lo wa la ya gbe na. Eta lo. Abo ri ebo. Eta lo, e ye wa sun eta lo na na. Wa ghe. Wa ghe lo hia ze du na. E do le do ya ha. E di money. No, let's take time. Oh, be kan be me, a be mo so di, almost, almost. Wala, akwe ma ya e du e me, oli ana. Wa send email ge boss o wa, wa kwe wa kan send email na egbe mara wa. O wa me ru wa o, wa send a message. Abe je break, abe are win, abe take a break. Any me Jonathan man. No, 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 man, no, ya wa ru wa wa kwe, me everybody dey house. Oh, Jonathan, one hour break man, ari. Let me say, one hour break, one hour take home, one hour take home. Any no ya, what is Jonathan? Jonathan work, that means say 1 hour break. Eh? Okana say Jonathan work. Italy. Bina ya tie, break, Paza. You know say, Paza, Paza. Break. Paza dey, Paza ro, Paza, when Paza ro, na take maybe 30 minutes break, 20 minutes break. Jonathan work was maybe some 8 we also be 5. That you take 1 hour break on a Jonathan. We dey 1 hour break. Okwaye. Paza, no, Paza na just also 30 minute break, 20 minutes break. La, bros, la, why, who follow a host, you know, why follow, why la dia, 'cause my house, your platform na support wa. If you, because you only have press wa. Well, what do you know? Yeah. Why, yeah. I host, na nigga ni, okay, Baby Sky, Baby Sky. Baby Sky 250. Okay. Yeah, why follow, eh? 'Cause my house support wa. Wa dion, why they getting near to wa mogu ni kiri, wa mogu no kwa. Wa be ni me na, wa be ni me are Facebook na, na ni na forge. Egbe ni, eni egbe me wa na, na ma dia ya gbon. Abe ni wan ya, abe ni wan ya wa domo. Understand? No, boking is that a problem ero,